Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Wa kadzalika kullu ma yadkhulu fil hissi wal musyahadah, fahuwa min alami syahadah wa huwa minad dunya. Wa talazzuzu bi tahrikil jawarihi bir ruku'i was sujud, innama yakunu fid dunya. Falidzalika adhafaha ilad dunya, illa anna lasna fi hadzal kitab nata'arradu illa lid dunyal mazmumah. Fanaqul hadhihi laisat minad dunya. Likot ka lheueh geubicarakan, pertama, geupeurkeunalkan dunia, teuh dunia. Dunia adalah segala hal yang berkaitan sigohlom keumatian, nyang phon geubagi. Yang berkaitan setelah kematian, nyang geukheun akhirat. Dan segala hal yang cenderung geutanyoe dalam dunia dan na bagian, na tujuan, na keinginan, na selera dan na kelazatan yang terjadi sigohlom keumatian, nyan dunia. Cuma geupeugah, kon segala hal yang terjadi sigohlom keumatian adalah bandum jih teucela, teutapi geubagi lhée boh bagian. Pertama, sesuatu nyang na lam dunia teutapi bermanfaat dan kekal sampai lheueh keumatian, sampai lheueh uroe akhirat. Jih na dua peukara, saboh ilmu, saboh amal. Maksud ilmu, ilmu yang berkaitan dengan Allah, dengan ketuhanan, dengan keimanan, dan ilmu yang berkaitan dengan alam malakut bumi dan langit, dan ilmu yang menjadi syariat bagi Nabi. Yang kedua, amal ibadat yang ikhlas. Dan mandua boh hal nyan terjadi hinoe di dunia, teutapi jih bermanfaat untuk akhirat. Atra yang bermanfaat untuk akhirat, jih memungkinkan menjadi saboh kesenangan, saboh kelazatan, saboh nikmat inoe lam dunia. Watée jih menjadi sebuah kesenangan dan saboh nikmat di dalam kehidupan dunia, jih ka bagian daripada dunia, teutapi jih juga menjadi sumber kesenangan dan kebahagiaan akhirat. Maka hinanlah manusia yang sempurna udeb dunia dan akhirat. Lam dunia seunang, akhirat seunang. Lam dunia bahagia, akhirat bahagia. Pakon? Karena kesenangan-kesenangan yang na geuhnyan lam dunia adalah pada hal-hal yang membuat senang akhirat. Jadi dua seunang, dunia seunang, akhirat seunang. Wa kadzalika kullu ma yadkhulu fil hissi wal musyahadah fahuwa min alami syahadah wa huwa minad dunya. Dan demikian lagi, setiap sesuatu yang masuk ia di dalam hissi, yang dirasakan lé panca indera, wal musyahadah, yang nampak oleh manusia, fahuwa min alami syahadah, maka dia itu daripada alam syahadah. Wa huwa minad dunya, dan dianya daripada dunia. Peue mantong nyang dideteksi oleh panca indera geutanyoe, boh ngon takalon, tadeungoe dan sebagai jih, tarasa, nyan mandum-mandum jih daripada alam syahadah dan jih juga geukheun dunia. Wa talazzuzu bi tahrikil jawarihi bir ruku'i was sujud innama yakunu fid dunya. Falidzalika adhafaha ila dunya. Dan merasa lazat dengan bergerak anggota dengan rukuk dan sujud, hanya saja ada ia daripada dunia. Maka karena demikian, membangsa akannya tiap-tiap kepada dunia. Meunan cit, rasa seunang, rasa lazat Di dalam pergerakan ibadah geutanyoe, watée tarukuk seunang, watée tasujud seunang, timoh keubahgiaan di dalam jiwa tanyoe. Nyan mandum-mandum teujadi juga di dalam dunia. Nyan pih geukheun dunia, ai seunang nyan keu nikmat. Pat teujadi? Hinoe donya. Tapi seunang geutanyoe bak rukuk, bak sujud, bak sesuatu yang membuat seunang di akhirat. Tetapi karena jih teujadi hinoe dunia, geukheun juga dunia. Illa anna lasna fi hadzal kitab nata'arradu illa lid dunyal mazmumah. Kecuali bahwa sungguh kita, tidaklah kita pada ini kitab, kita bicarakan kecuali bagi dunia yang tercela. Inti tujuan pembahasan tentang dunia inoe adalah hanya tentang dunia-dunia yang tercela. Adapun kesenangan-kesenangan dunia yang terjadi pada hal-hal yang bermanfaat untuk akhirat, walaupun jih geukheun dunia, tapi jih kon dunia yang terlarang, kon dunia yang tercela. Nyan dunia yang menjadi bagian yang pertama yang geubahas. Al-qismus tsani, wa huwal muqabil lahu ala tarfil aqsa, kullu ma fihi hazzun ajilun, wa la thamarata lahu fil akhirah aslan, kat talazzuzi bil ma'asi kulliha, wa tana'umi bil mubahati zaidati ala qadril hajat. Bagian yang kedua, dianya itu yang berlawanan baginya yang pertama, dari sisi yang paling jauh, itu tiap-tiap barang padanya itu bahagian yang segera, dan tiada hasil baginya pada akhirat sekali-kali. Nyang saboh teuk lawan dari yang pertama, bertentangan habéh ngon dunia yang pertama. Bunoe kon dunia teuk, na saboh teuk lawan dari yang pertama. Teuh sesuatu yang menjadi jatah yang segera lam donya. Apapun yang terjadi dalam dunia, tetapi jih hana hasil sapeue akhirat. Hana hasil manfaat akhirat. Nyan dunia yang bagi yang kedua. Teuh kat talazzuzi bil ma'asi, lagée bersenang-senang dengan maksiat. Rasa senang dengan maksiat. Kebahagiaan-kebahagiaan dan kesenangan yang tarasakan di dalam melakukan maksiat. Nyan jih memang na seunang nyan, tapi hana bermanfaat u akhirat. Meunyoe maksiat malah merugikan. Wat tana'umi bil mubahat az-zaidah ala qadril hajat. Dan bernikmat-nikmat dengan sesuatu yang dibolehkan, nyang hana hareuem, yang melebihi di ateueh kadar hajat. Tameuseunang-seunang deungon ata mubah, tetapi di luwa kadar hajat. Hana hajat nyan, artinya kon penting, hanya sekedar kesenangan, hanya sekedar keinginan, tetapi tateukeudi hana, hana bahaya. Nyang geukheun mubah nyang leubeh di ateueh kadar hajat. Sabab na sesuatu keinginan untuk kadar hajat, nyang geukheun kebutuhan. Kadar hajat, si han jeuet hana jih. Na keinginan geutanyoe tentang sesuatu jeuet hana tapi, tapi hawa galak. Jih geubolehkan, tapi jih hana hajat, hanya sekedar ingin bersenang-senang. Ha, nyan kheun hanya sekedar keinginan, kon kebutuhan. Mubah-mubah yang hanya sebatas keinginan untuk bersenang-senang, tetapi jih kon kebutuhan yang mesti beuna, han jeuet hana, nyan geukheun dunia yang hana manfaat akhirat. Nyoe takheun bahasa tanyoe tercela, tercela rot sisi gadôh manfaat akhirat. Tetapi rot sisi hana dosa, hana tercela. Han jeuet keu tercela. Tetapi mengurangkan derajat akhirat, nyan hinan tercela. Sikureueng-kureueng hisab. Tercela ukuran nyan, dak tercela na dua macam. Na tercela jeuet keu meularat, na tercela gadôh derajat. Wad daruratil dakhilati fi jumlatir rufahiyah war ru'unat. Dan segala darurah-darurah nyang itamong dalam jumlah rafahiyah, bersedap-sedap, war ru'unat, dan bernikmat-nikmat. Kesenangan-kesenangan, bersedap-sedap. Arti jih, jih memang meunyoe na jih mendapat kesenangan. Hana jih hana kesenangan. Arti jih, darurah jih untuk mendapat kesenangan dunia. Tetapi hana jih hilang keuseunangan, kon meularat. Nyan itamong di dalam bagian dunia nyang keudua. Teuh lagée beunikmat-nikmat deungon sigala mata beunda nyang digudangkan daripada méuh dan perak, dan keuleudai nyang dihiaskan, dan segala binatang-binatang, wal hars, segala yang berkaitan dengan pertanahan, tanoh, lampôh dan sebagainya, blang, wal ghilman, lamiet-lamiet, wal jawari, segala lamiet-lamiet perempuan, kemudian segala binatang-binatang keuleudai, wal mawasyi, mawasyi nyang binatang piaraan, wal qusur, dan segala istana-istana, wad dur, dan rumah-rumah, wa rafi'i thiyab, dan nyang gét-gét pakaian, wa lazaizil at'imah, dan segala yang enak-enak makanan. Fahazzul abdi min hadza kullihi hiya dunya al-mazmumah. Maka bagian hamba ini semuanya, dia itu dunia yang tercela, tercela jih. Tercela, meunyoe nyang mubah tercela rot sisi gadôh deurajat tinggi di akhirat, na deurajat nyang keuhilangan, meunyoe nyang hareuem cit na azab, na siksaan. Wa fima yu'addu fudulan au fi mahallil hajah nazrun tawil. Dan pada barang-barang yang dihitungkan akan fudul atau pada mahal hajat, itu pemikiran yang panjang. Ha, pakriban ukuran standar sesuatu geukira jih menjadi fudul, sehingga rhot ke dalam dunia tercela, atau sesuatu yang jih menjadi hajat, nyan le pertimbangan-pertimbangan. Hanjeuet langsung taponis. Arti hana gampang, kana mandum ureuëng ladôm asai hawa geuh gét geupeugah nyan. Asai galak nyan memang keubutuhan, dumpeue keubutuhan, peue-peue hawa keubutuhan mandum. Kan? Ha, han geutu'oh bedakan teuh keinginan, teuh keubutuhan, teuh hajat, teuh kon, teuh sisi na manfaat, teuh kon. Nyan peureulée iéleumé, peureulée peumikiran. Ha, kadang-kadang le teujebak lam salah cara uku tanyoe. Boleh jadi ta-eu hi sang jih donya hana manfaat akhirat. Teutapi ngon iéleumé deuh jih na manfaat. Boleh jadi jih ta-eu nyan manfaat sang u akhirat, tapi karena salah nazar, salah teumiki, jih kon seubeuna jih. Nyang peureulée iéleumé. Jeuet meudawa sabe ureuëng. Hai nyoe hajat nyoe. Nyoe keubutuhan nyoe. Sabab nyan le peutimbangan-peutimbangan. Ha, lagée meuseujid nyoe peugét masjid. Pada dasar masjid, pada na hias-hias. Hana hias-hias masjid nyan. Malah nyan jih bagian daripada bid'ah. Masa Nabi, si geupageue sagai ngon peuleupeuek keureuma, geutanda masjid, keu batah-batah masjid. Hias, peugét masjid bangunan indah-indah. Nyan hana. Hana peugah Nabi, walaupun jeuet peugah pih hana peugah. Mandum droe tapeugah lé tanyoe bagi ba. Ka donya. Karena nyan bid'ah nyan, hana masa Nabi. Nyan na pertimbangan laén. Pertimbangan untuk kemegahan Islam. Watée taniet nyan untuk syiar dan kemegahan Islam, ka menjadi nilai akhirat. Tapi meunyoe na sesuatu hana berpengaruh keunan, ka jeuet keu nilai dunia. Nyan kan butuh pertimbangan-pertimbangan. Berbeda tempat, berbeda masa, berbeda baik dan tidak baik jih. Iz ruwiya an Umar annahu ista'mala Aba Darda ala hamsin, fattakhadha kanifan, anfaqa alaihi dirhamaini, fakataba ilaihi Umar, min Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin, ila Uwaimir, qad kana laka fi bina'i Farisin war Rum ma taktafi bihi an imranid dunya, hina aradallahu kharabaha. Fa idza ataka kitabi hadza, faqad sayyartuka ila Dimsyq, anta wa ahlaka. Falam yazal biha hatta mata. Fahadza ra'ahu fudulan minad dunya, fata'ammal fihi. Karena diriwayatkan daripada Umar radhiyallahu an, bahwasanya Umar geupaké Abu Darda u Hamas, maka mengambil ia akan kanif, kanif teumpat boh barang, kompor di kini, yang geunafakah di ateuehnya 2 dirham. Maka menulis kepadanya Abu Darda oleh Umar. Tuléh surat, geukirém surat. Peue isi surat? Daripada Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, kepada Uwaimir. Uwaimir nyan keuh Abu Darda, Umar kecil. Sungguh ada bagi kamu pada membangun Faris dan Rum barang yang meumada dengannya daripada membangun dunia, ketika berkehendak oleh Allah akan hancurnya dunia. Maka apabila datang akan kamu suratku ini, maka sungguh aku jalankan akan kamu kepada Dimsyik, kamu dan keluarga kamu. Nah, lah surat nyoe dari Saidina Umar Amirul Mukminin kepada Uwaimir, yaitu Abu Darda. Ha, peue isi surat? Gata pada tabangun nanggroe Faris dan Rum sesuatu nyang jeuet dikatakan gata ka tabangun dunia. Si dunia nyang tercela. Di saat Allah geukeundak untuk geuhancurkan dunia nyang tercela, gata ka tamulai bangun dunia, dunia nyang tercela. Nyan meunyoe trok surat lôn keu bak droeneuh, hai Abu Darda, ka jeuet wéh keudeh inan, beurangkat keudeh u Dimsyik. Mé keuluwarga-keuluwarga minah keudeh u Dimsyik. Nyang ka hana paih lé gata inan. Ka meuubah sikap teuh. Sehingga beurangkat Abu Darda keudeh u Damaskus, sehingga meuninggai keudeh. Fahadhihi ra'ahu fudulan minad dunya. Maka ini melihat ia, Saidina Umar, akannya ini akan fudul daripada dunia. Maka berpikir olehmu padanya. Nyan éh nan mantong nyang ka kira fudul, bloe tah yum 2 dirham. Ka kira fudul. Mungkin watée nyan meunoe, meunyoe untuk sekedar kebutuhan seb yum 1 dirham mantong. Atau watée nyan, atau siteungoh dirham. Nyoe ka 2 dirham. Hana kepentingan-kepentingan laén. Hana nilai-nilai laén yang berkaitan na kebaikan untuk kepentingan akhirat. Nyan watée lagée nyan ka beurangkat. Hana lé, nyan ka salah. Nyan yum sagai keu 2 dirham. Geutanyoe 10 boh kan mantong niet mata teuh. Padahai hana hajat. Jak keu boh barang. Ya? Untuk boh barang hajat. Cuma untuk boh barang, éh na pakai peureulée. Oh, meunyoe peureulée beuiman bék beukah, untuk ukuran bék beukah hai mantong. Kadang tajak jiôh meuseupon-seupon bék beukah, untuk ukuran nyan mantong. Teugantung hajat. Nyang leubeh bak nyan, ka geukira dunia. Ka hana hajat lé. Peue tujuan? Meunyoe tujuan hanya sekedar untuk keinginan, ka fudul. Meunyoe keu tujuan untuk kesombongan, untuk membangga-bangga bak manusia, cit ka hareuem. Meunyoe hana niat nyang beuna. Nyan bagian nyang keudua. Al-qismu tsalits, wa huwa mutawassitun baina tarafaini. Kullu hazzin fil ajil mu'inun ala a'malil akhirah, ka qadril qut minat ta'am wal qamis al wahid al khashni, wa kullu ma la budda minhu liyata'atta lil insan al baqa was sihah allati biha yatawassalu ilal ilmi wal amal. Bagian nyang keulhèe, dia nyan itu pertengahan di antara dua boh taraf. Bunoe na sisi hanya manfaat jih untuk akhirat. Nyang keudua, hana manfaat akhirat, malah na kadang nyang merugikan akhirat. Nyang keulhèe pertengahan antara dua bunoe. Dunia nyang mutawassit, pertengahan antara dua bunoe. Teuh dunia nyang pertengahan adalah tiep-tiep bagian di dalam dunia nyang segera nyoe lagi membantu di ateueh amal akhirat. Ya, jih jeuet keu penguat kebaikan akhirat. Dunia-dunia, tapi jih mendukung dan penunjang untuk amal akhirat. Teuh ka qadril qut minat ta'am, lagèe kadar qut daripada makanan, makanan pokok. Wal qamisil wahid al khashni, bajèe nyang saboh nyang kasar. Ha. Jadi nyang hajat sisaboh sagai. Hana peureulèe tari that. Wa kullu ma la budda minhu, dan setiap barang tidak boleh tidak daripadanya. Ata nyang hanjeuet han, keupeue liyata'atta lil insan al baqa was sihah, allati biha yatawassalu ilal ilmi wal amal. Supaya bahwa mungkin bagi manusia akan kekal dan sehat, allati yang dengannya kekal dan sehat, sampai ia kepada ilmu dan amal. Ata nyang pokok-pokok Nyang keubutuhan-keubutuhan inti nyang hanjeuet hana. Ha, meunyoe makanan untuk geutanyoe mangat teuga dan sehat, mangat ék tamita iéleumé, taibadat, peubuet-buet agama. Nyan geupeugah, "Wa hadza laisa minad dunya kal qismil awwal." Dan ini tiada ia daripada dunia lagée bagian yang pertama. Teutapi nyoe kon lagée dunia phon. Dunia phon cit rayeuk manfaat u akhirat jih. Cit droe ju menghasilkan manfaat akhirat. Nyoe kon lagée kisim nyang pertama. Teutapi kon juga lagée kisim nyang keudua. Pakon jih kon daripada dunia lagée kisim nyang pertama? "Li'annahu mu'inun 'alal qismil awwal." Karena bahsungguhnya bagian yang ketiga itu menolong ia di ateueh bagian yang pertama, "wa wasilatun ilaihi," dan wasilah kepadanya yang pertama. Karena donya nyang keu lhée nyoe, ijih kon lagée nyang pertama, tetapi untuk memperkuat yang pertama, penunjang. Semakin na nyoe, semakin kuat yang pertama. Semakin na nyoe, semakin sempurna ata nyang pertama, dunia nyang manfaat akhé, ilmu dan amal. Deungon na jih semakin kuat ilmu nyang bermanfaat akhirat, deungon na jih semakin menunjang amal geutanyoe, semakin meutamah kuat amal u akhirat. Karena jih mu'inun, penolong, wa wasilah, jih wasail, sebagai perantara untuk sampai kepada ilmu dan amal. Ha, ngon jih keueng agama, keueng iéleumé agama, keueng amal akhirat, ngon jih. Nyan beda deungon nyang keudua. "Famahma tanawalahul abdu ala qasdil isti'anah bihi alal ilmi wal amal, lam yakun bihi mutanawilan lid dunya." Nah, maka kapan-kapan dijangkau akannya bagian oleh hamba di ateueh kasad menolong dengannya di atas ilmu dan amal, tidak ada dengannya itu yang menjangkau bagi dunia. "Walam yasir bihi min abna'id dunya," dan tidak jadi ia dengannya daripada anak-anak dunia. Apabila talakukan sesuatu yang mubah, tujuan jih untuk memperkuat ilmu dan amal, ilmu nyang geupeurintahkan lam agama, amal nyang geupeurintahkan lam agama, setiap peununjang untuk ata nyan, memperkuat ata nyan, nyan hana geukheun donya. Nyan akhirat cit. Kon dunia nyang tercela. Lagée tapeugah seumeujid bunoe. Peue tujuan seumeujid? Peue untuk keuseunangan takalon keuindahan nyan? Kon, untuk syiar, mangat bék jatoh marwah agama meuseu. Mangat iék marwah agama. Nyan ka agama. Karena jih wasilah. Malah kadang-kadang pada saat darurah yang geuharamkan juga akan menjadi berpahala demi untuk kepentingan agama. Keu ureuëng agam hanjeuet pakai sutra. Tapi watée beugeumeupeuprang untuk mangat hebat bak pandangan musoh, ka geubolehkan. Karena nyan peununjang buet nyang geupeurintahkan lam agama. Jadi beuna niet, beuna tujuan. Keupeue? Nyan jih terpuji kon dunia. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.